Macam. Memang macam Bang Imran nyan. Memang kok brat macam, Bang. Meunyoe ka jak labrak rumoh ureueng dengan diba ancaman-ancaman, nyan brat masalah nyan, kan bukan pura-pura. Seandai jih lôn nyoe kon lôn komporin beuh, lôn kon lôn kompor-kompor droeneuh beuh tiang ban nyoe, lôn peugah tanyoe sebagai aneuk agam, droeneuh ureueng agam, lôn ureueng agam, droeneuh sebagai ayah, lôn sebagai ayah, droeneuh na ureueng inong, lôn na ureueng inong. Jadi lôn jeuet meurasa posisi droeneuh uroe nyoe beuh tiang ban. Meunyoe buet jak labrak tanyoe rumoh meureumpok diancam ureueng chik ataupun ureueng inong geutanyoe, ai keu aneuk geutanyoe, terus semangat bèk teupeugah deungon dumnan jumlah ramé ureueng ijak. Nyang meunan, trauma ureueng inong, peulom aneuk miet. Betul. Nyang meunan. Nyang inan, nyan, nyang keunan salah karya. Nyan salah karya inan. Ya. Dak meudiat diancam lôn bèk keu peurumoh, ya? Nyang bak HP. Meudiat tajak meusti meureumpok kai dupoh hana droen, bang, meunan meusti tajak meureumpok ngon ureueng inong. Jadi meunoe kak kan berarti peumaté ju HP nyang bang kai dupoh hana droen bèk video lé. Nyang bang, tinggai video bak pintoe rot mantong nyoe rumoh Imran ka jeuet, ai peugah bai peumaté video nyoe kak meunoe. Berarti kamoe kan nyoe lom, ka lheueh kujok limboi, jok limboi lôn, ka lheueh icok limboi lôn. Hana ibel. Teutap peugah bang HP nak kumulông ni keu kawan ramé. Mending icok limboi jak aju trok keudeh bak jalan ibel kan. Ya. Baik keu awak inong tadi. Betul, betul. Mending tapeugah bang ureueng inong droeneuh, tasampaikan peusan, peumaté HP mandum. Jadi meunoe kak, kamoe nyoe dari jiôh meujak keunoe bak droeneuh, meujak meujamé, tujuan nak meureumpok ngon Bang Imran Pasé. Putra tujuan nyoe peuna masalah ramé-ramé kan ka geutanyoe. Hai berarti untuk lakèe klarifikasi ataupun permintaan maaf dari Bang Imran. Nyoe, nyoe, meusti putra tuduhan gobnyan ka meunan. Ka jeuet inan mantong kak berarti untuk meunan sampaikan pesan kamoe keu gobnyan nyang meunan. Meureumpok ngon kamoe siat, kamoe meulakèe idin. Keupeue trép-trép that rumoh droeneuh inan karena memang hana droeneuh. Ya. Meunyoe kon tujuan awaknyan jak peuyo keuluwarga droeneuh. Meunyoe kon nyan tujuan. Betul. Hai ureueng inong mandum na tetangga trok sidroe ureueng inong cit kah? Nyan alasan, meunyoe awaknyan, beutôi jih meunyoe awaknyan memang ureueng berpendidikan, hana meucéh lagèe nyan tadi. Tinggai ijak mantong bak Kapolres Lhokseumawe, lapor. Deh lapor teuk ka yeuhôi Bang Imran, yeuhôi teuk buka cara inan. Anjing lapor, nyan na pengalaman dah peugah. Anjing lapor bang, hai teurimong laporan awaknyan lé Kapolres. Karena teuh hai teurimong, Bang Imran hana pernah geusebut nan awaknyan. Nyo, nyo, nyo. Anjing teurimong. Ihôi untuk klarifikasi bisa saja ihôi. Ihôi untuk, ihôi Imran, dulu lagi ini, Imran. Imran. Nyoe kan memang watèe ka lagèe meunoe kan, awaknyan pih iteurimong laporan, walaupun teuk hana tindak lanjut, walaupun teuk hana puna keu hana itamong pidana keunan. Nyang namun laporan teutap teurimong untuk supaya masalah nyoe diselesaikan. Neukalon kai framing lom bak komen. 2010 ke 2024 pane awak GAM. Nyang tapeugah bunoe masalah meukawen, kai peugah awak GAM. Nyan bèk na peureumeun. Meunoe jih bah. Dua lakèe di lain berapa? Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jih meunoe bang kan, berarti mungkin Kapolres kan iteurimong laporan awaknyan. Berarti tapi kan iteurimong sebagai pelaran untuk tindak pidana, diterimong sebagai untuk mediasi. Ha, bisa saja mediasi. Jadilah, untuk mediasi meunoe, awaknyan dipeudamé, dipeuduek dua, diselesaikan secara keluarga. Berarti Kapolres sebagai mediasi, rot nan beutôi, tapi meunyoe icok untuk tindak pidana, hana pasal awaknyan laporan. Karena Imran Pasé hana pernah disebut nan awaknyan dalam live. Nyang na disebut nan almarhum lagèe haba peugah meunoe, hana peureulèe lé tasebut kan, karena kata berdasarkan disebut nyan, karena memang itanyong bak komen. Ya, rot nan masalah jih, rot nan masalah jih sagai. Tapi meunyoe awaknyan jak peugöt laporan tindak pidana terhadap Bang Imran Pasé, itu nyang sebut nan kah bai peugah. Hana seupôt nan nyang sebut, nan pulan meuti ma bukan kah ba laporan? Ya, nan ka reuloh. Betul. Ma bukan kah nyang ba laporan bai tanyong kan? Hai berarti na mewakili dari pihak keluarga, bukan kah nyang ba keluar laporan? Pukeuh kah kuasa hukum si pulan bai tanyong? Oh, lakèe kadang nyoe pengacara bisa saja. Oh, bai peugah, nyoe lôn kuasa hukum si pulan. Oh, teurimong, tapi kah soe? Nah, nah. Mesti nyang mengaku droe kuasa hukum. Toh sertifikat kah sebagai kuasa hukum? Pernah je mengaku-mengaku menang kuasa hukum. Ya. Sertifikat minimal SH, sarjana hukum. Ya, meunan ni. Man untuk dipeugöt laporan, diba laporan, diterimong lé Kapolres. Tapi sebagai mediasi bunoe tapeugah kan? Ya. Seleubeh daripada nyan hanjeuet kecuali pihak nyang tersakiti, nyang tersinggung meuti meunoe nyang jeuet ba laporan melalui kuasa hukum. Korban, pihak korban. Pihak korban melalui kuasa hukum jeuet. Tapi meunyoe ureueng hana bersangkutan dengan apapun berarti beudôh jak ba laporan, hai teurimong hanjeuet teurimong. Meuseu teukeudi teurimong, salah Kapolres, salah Kapolres keunoe rot, tanyoe pih teutap kuasa hukum, itamong lé kuasa hukum tanyoe. Ateueh dasar peue teurimong laporan jih? Ilôn nyoe lom kan, meutamah seumangat lom lôn Bang Jenggot kan. Nyang pertama, bunoe peugah jih hana yo keu Kapolres, keu tingkat-tingkat Kapolres, bak Kapolda ka ba. Meukapolda pih tan yo. Nyan ilôn seumangat ku aju, itantang. Ingat lôn kan, hukum nyoe di Indonesia adalah disebut lé nyan. Nyoe hukum adalah panglima tertinggi. Arti jih hana manök tiri aneuk kandong bak bahasa kan. Oh, nyan tinggai lôn dalam wilayah hukum Polres Lhokseumawe. Ha, ni kan wilayah Polres Lhokseumawe meunyoe bak hukum jih. Karya nyan hana yo keu Polres Lhokseumawe peugah bunoe bak lé. Ya. Jadi, cuba Ji jak pancing droeneuh, jak tantang droeneuh. Peue kaba laporan bak Kapolres lom, ubit that. Berarti nyan di sinan ipremeh Kapolres, sama. Ipremeh. Bukan bak Kapolda ju langsung. Ipike tanyoe jih ureueng bangai, tanyoe beudiaman. Tanyoe setiap kabupaten na Kapolres. Seharusnya lé bak Kapolsek. Cuma Kapolsek meunyoe diizinkan geutanyoe langsung bak Kapolres, jih tajak bak Kapolres langsung. Meunyoe talingkeue langsung keudeh bak Kapolda, geutanyoe ngon trok beudiaman kali kaba laporan bak Kapolres. Gohlom bak kubuk keunoe langsung. Peue hana Kapolres di kabupaten kah, Abang Liang? Nyan teuk kupeugah di bak polisi, kupeugah nyan hana yo keu awak droeneuh kupeugah. Kali peugah nyan bak lé. Sampai peugah hana peue intel kai pantau. Hana meunaleh, tanyoe inoe, kamoe inoe hana meupeugah, hana meupeugah berarti nyang meulanggar hukum inoe berarti. Hai, hai, meunoe, meunoe bacut. Mandum negara na intel, nyang hana intel reuloh negara. Mandum negara punya intel. Termasuk intel meusti nyang nonton nyoe. Payah pantau. Tugas polisi adalah pelindung, pengayom dan pelayan masyarakat. Termasuk ipantau bak media sosial. Tugas polisi kai gaji, kiban hai pantau. Gantong na ancaman, na nyoe, na jih, na provokator ipantau. Meunan intelijen, intelijen laén. Mandum negara na intel, na peue-peue jih nyan. Ya. Cuman keu bak lé piôh jih tanyoe kan nyang pertama lé meuda peugah haba lagèe meunan harus na kontrol kan, bèk gadoh kontrol. Lagèe beuklam lôn deungoe lé na sidroe berarti pembahasan dalam live droeneuh nyan hanjeuet peugah haba lagèe meunan. Nah, berarti hana urusan lé peugah haba beuklam. Hai peugah peue peugah laporan bak polisi, peutro polisi enteuk rot nyoe bajôh péng rot nyan hanjeuet nyan. Nyan hanjeuet. Hanjeuet nyan, nyan, nyan na awak rekam ka keunong tinggai nyan, nyan tak tudoh gob, ah. Walaupun nyan alah hana lôn lam live, ha. Meunan lôn lam live langsung laju peugah lôn YouTube tup jih live Bang Imran bèk lé peugah masalah nyan. Nyan meunan lôn latih teumantong. Hana teupeue meu-live kadang. Ipike live nyoe, putra live nyoe kan secara langsung. Ilôn beuklam watèe neulive awak droeneuh kudeungoe jih peugah haba lagèe meunan, seandai jih na lôn lam room kan ku YouTube live, untuk di live Bang Imran. Ya, meunan. Mah na lôn lam live beuklam kan? Oh, beuklam na nonton beuklam nyoe? Na lôn nonton beuklam, beuklam. Dari lôn nonton beuklam dari lôn nyoe. Ilôn lôn kiti ron meunan kan baroesa dari thôn 2010 meulawan ngon Abusyik beurjih phôn di Kanada bak Facebook phôn lôn kiti ron kan baroesa. Nyan masanya ka kaji nyoe lama Abusyik kan? Bang Imran, Bang Burak lakèe up. Up di sana. Na moderator, up moderator. Oh, hana lé moderator sang. Dah, dah mau Burak tu. Burak, boleh, boleh, boleh. Berarti droen, ka trép kan neupantau nyan, masanya gohlom deuh keu teungku nyang meukarya bak media? Oh, gohlom, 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 mantong tateupat tan. Masanya meunoe Imran kan, ilôn berarti kan lôn ikut, lôn ikuti jejak droen, berarti lôn lawan Abusyik ureueng gasien lôn piep saboh video bak YouTube. Trok keudeh u Kanada, lôn na bang seupui di Kanada sidroe. Mungkin video lôn trok neukalon buet droeneuh nyang lôn buka tentang Abusyik ureueng gasien Kanada. Ha, ha, ha. Nyan meunan kan? Nan peugah lé droeneuh, nan posting ulang lé droeneuh lôn kalon kan, berarti ilôn lôn peuék video bak YouTube, berarti masa nyan itrok keudeh bak piôh awak Kanada. Berarti awak nyoe Kanada ideh na beuet dalam seminggu dua go beuet awak nyan. Berarti tanyong nyoe soe, ikalon lé abang lôn, lé abang sepupu lôn. Tanyong berarti, oh, nyoe adék lôn, berarti telepon duek lôn, tanyong. Ah, pakon nikah pri ka peugah haba lagèe meunan, berarti. Wahai lôn meunoe, awak kah inan hai ka proses sidroe ureueng, wahai dina ulama ini. Hai, Bang Janggot. Berarti droen nyang kerja, nyang Himalaya, anu babeko nyoe? Nyoe, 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 Imran. Apa posisi jinoe? Nyoe na di Bangi nyoe. Oh, hana neuwoe gampông lom? Rencana bah lheueh permit lah, Imran. Bah lheueh permit kan, oh, ka teuingat ku. Ka teuingat ku na pernah tapeugah haba sigoe nyoe, bak Facebook dua nyoe. Kon bak lheueh sigoe nyan, watèe nyan kan, pembahasan pun tentang bendera Aceh, masa nyan, mai lôn deungoe. Bang Janggot nyoe, na Bang Janggot ulèe karéng, na inoe na le Bang Janggot bak nyoe ku. Oh, ka Burak ka gadoh, Burak ap, hana peudoh lé. Nyoe, meunyoe hana lôn kem kan, hana lôn sôk bajèe nah. Hana peue, ka teuingat lôn. Nyan, ka beutôi watèe bak Facebook masa nyan. Lôn teuingat that Bang Imran, berarti masa nyan kan Abusyik ureueng gasien lakèe meu'ah, Abusyik lakèe meu'ah kepada Abusyik, ya, bèk teusinggung Abusyik nyoe lôn buka sejarah bacut nah. Ya, beuna kan? Kan tujuan jak singgung Abusyik kan. Berarti masa nyan Abusyik na ngon di Azhari-Zahri, ya. Oh, ka tamong Kristen nyan. Zahri-Zahri nyan. Dudoe Azhari-Zahri nyan lôn telepon keudeh u Kanada bak abang lôn, ipeugah jih awak nyan hana lé, ka picah kongsi dua hai, hana lé sapeue kheun. Hai teuh meungon lé ngon Abusyik, karena Azhari nyan ka tamong Kristen. Abusyik hana tamong Kristen. Oh, mungkin bisa jadi sebab nyan cit. Nyang meunan. Jadi peugah lé awak nyoe, jadi jelaskanlah lé awak Kanada bak lôn, kamoe kan hana meuntém meucok tindakan terhadap Abusyik. Ijih inoe kan sebagai warga negara Kanada, kamoe sebagai warga negara Kanada, ka iteubiet IC awak nyan idéh kan? Ka iteubiet identitas idéh. Jadi meucok tindakan lé awak nyan terhadap Abusyik, bisa icabut identitas awak nyan untuk masalah lom awak nyan. Ya. Nyang meunan ijelaskan bak lôn, beutôi nyang sabab meunoe Abusyik nyang dihina ureuëng tokoh nyang na di Aceh, nyang na di Indonesia. Meucok tindakan sesama warga Kanada sinoe, salah awai peugah. Bisa Ilôn lagèe nyan peugah lé abang lé, ilôn keunan saudara sepupu ku, Bang Amri Fadil keunan. Meucèt bu tu, meucèt pi ka warga idéh, kana rumoh-rumoh idéh. Jak tu, até na beuet han tem jak kan, até undang na beuet, na mulod han tem jak sama dia. Awak nyoe pat komen undang Abusyik, kamoe hana peugah keu Abusyik nyoe buka sejarah. Abusyik berarti inoe siat, alhamdulillah Abusyik lakèe doa bak Po berarti kan beujroh, berarti ambang, berarti beulurus, ha, bèk lé singet, bèk lé kaco-kaco lagèe beureugon lah. Nyang meunan karena teuh sampoe tacintai ulama, berarti ambang tasayang keu ulama, nyang meunan. Berarti mita bi kritikan, mita bi masukan, ya silakan lah. Tapi bèk na sampai penghinaan lah terhadap ulama kan. Karena mandum ureuëng jiteupeue lah kiban Abusyik, ipeue deuh, tutoe beureugon keu ulama. Nyang ka keuka lah, mau uroe nyoe dak jeuet lakèe doa bak Po Abusyik. Beutôi geutanyoe mandum-mandum meunan, bèk lé beugigi awai lah. Ya, meunan. Adak tanyoe pih hana teunang teuh takalon beutôi kan. Di saat na ureuëng hina ulama lagèe meunan ka, lagèe nyan lah. Nyan kan cerita awai, nyan beuna cerita awai lôn turi Bang Imran, meunan. Hana peureulèe taungkit lé tajih seubeuna jih man, untuk lôn turi droe bak Bang Imran meunan kan. Hai, bèk lé beutôi baroesa na keu Abusyik bak koma lôn dua ka. Ka gadôh su, ka gadôh su. Gadôh su, ya. Ilôn na geupeugah lé abang lôn, lé mie tanyong lé Abusyik bak kah, ka tanyong soe nan abang kah, ka peugah aju nan, tapi lôn hana lôn peugah, lôn som lah sama-sama awak nyoe blah deh kah. Bèk karu meunan meuti. Mie lôn peugah, untuk ureueng keu meunoe, oh ma, bang nyoe ko putih. Pernah saboh rumoh tinggai sabab nah. Ya, beuna. Jadi, hana mangat bih tanyoe tapeupuwoe ureueng, kon nyan tujuan teuh, ya, beuna. Tujuan geutanyoe supaya bèk lé lah, ya, beuna. Perkiru suasana, ya lah. Ya, betul, betul, betul. Ka aman, ka jroh, ka mita-mita rezeki, ka mangat. Ya. Makanya bak beda pilihan ka sehingga ka lagèe meunoe priming-priming. Awak nyang galak that priming-priming keunan, maka jih enteuk ka itudoh tanyoe nyang dukung Mualem ka hana dukung ulama, ka kheun keu ulama. Kan beut. Nyang priming awak nyan, tanyoe padahai tapeugah sapeue dah, tanyoe nyang tapeugah tentang track record Mualem keudroe teuh ka, ya keu Mualem sagai. Meuka awak nyan hana dam jikheun. Ka i-tapping iyup, ka ikheun macam, macam-macam ikheun. Nah, hana tapersoalkan jih tanyoe. Ya, betul, betul, betul. Baik. Ai lôn sampai lôn peugah, na lôn peugah lôn, na lôn peugah saboh piti beuti kan, soe pilihan lôn. Pilihan lôn adalah Mualem. Cuma beda pilihan hal yang wajar lah. Hana mungkin lah ureueng jak piléh Mualem mandum. Dan pih hana mungkin pih ureueng jak piléh Ôn Bus mandum. Ka meunan lé. Nyang meunan. Tapi nyang peureulèe taneuk peugah uroe nyoe, tujuan geutanyoe ukeue nyoe untuk peumiléh gubernur, kon tapiléh ketua MPU dan kon tapiléh panglima prang. Berarti meunyoe memang tanyoe tapiléh panglima prang, Mualem nyang teupat. Tapi memang tapiléh tanyoe ketua MPU, ya almarhumah nyang teupat. Ya, meunan. Tapi nyoe peumiléh gubernur, soe nyang cocok ureueng nyang neupiléh. Jadi bèk deungon beda pilihan ka tapeumaké. Ada almarhum, ada Abiya, keumeunang geupeusan, ada ulama-ulama, keumeunang geupeusan. Nyang meunan, silakan berbeda dengan pilihan. Awak nyoe kan framing keudroe. Tanyoe kan watèe saat tabanding, uroe nyoe Bustami dengan Mualem. Nyan tabanding nyoe. Oh, nyang hai tem, teutap ibanding ngon tu almarhum. Ya, supaya tu beukeudeh. Maka keuh, bagus ma tanyoe. Lé nyang ka ikheun malam kapu keu Mualem nyoe jih, hai lagèe contoh ngon Bang Imran. Urusan kan? Mualem kan, itu nyang tapikir lé, berarti memang meunyoe masalah dikheun keu Mualem kon baroesa ban dikheun. Tapi mulai that treb ka jikheun keu Mualem, mana pernah geubalah video saboh lé Mualem. Na pernah bak ceuramah Mualem geuseuôt atawa nyang hujat kan hana. Na pernah geulapor bak polisi kan hana. Na pernah geuutuskan ureueng berdiam ban ka balah siat, na pernah hana. Imran, Bang Imran Pasè nyang toe ngon Mualem, na pernah geupeugah lé Mualem ka balah siat geutanyoe, na pernah Bang Imran ka hana. Ya, meunan. Jadi, di saat tanyoe tasinggung, meusinggung sigoe calon ureueng nyang awaknyan galak, meusinggung beuti kai peugah geutanyoe hina ulama nyoe jih seperti. Dalam konteks pemilihan mantong kan, hana iplueng keu pemuka agama, hana iplueng keudeh. Meusti peugah ureueng hina ulama, lôn ureueng jeunieb. Lôn ureueng jeunieb saboh gampông, almarhum saboh gampông lheueng ngon Abiya. Kiban cara ipeugah lôn ureueng hina ulama. Ha, lôn pih lôn, awak lôn teupok ngon Abusyik ureueng gasien karena memang membela ulama gasien. Ya, peugah tanyoe awak hina ulama, hana teupeu lôn watèe seumiyueb ayat, watèe seumiyueb video lôn kalon video live. Watèe trok bak seumiyueb almarhum, brat lôn klik misalnya, meudiweuh that-that, sabab lôn turi that-that almarhum. Nyang meunan. Lôn turi that-that. Sabab banyak di tanyoe inan, hai lahé di Jeunieb, rayeuk di Jeunieb, dumpeue di Jeunieb inan meuti. Ya. Meunyoe Abiya, lôn turi Abiya, mantong Abiya, mantong seubut sebagai guru-guru, bukan, dewan guru, gurèe rangkang meunyoe keunoe nyoe. Ya, Abiya seubut sebagai gurèe rangkang, misalnya kalau na daya. Awaknyan meulah that até track record Mualem keuh nyang igeugendong lé teungku gurèe-gurèe dum na bak kuburan Syiah Kuala watèe tanda tangan Ahlussunnah wal Jamaah. Geugendong. Ya, berarti geuboh julukan Umar bin Khattab, apa, zaman, apa kan, zaman sekarang lah. Ya. Oh, Umar bin Khattab. Ya, meunoe, nyan sejarah jih meunoe. Berarti ureueng nyan geugelarkan Mualem sebagai Umar bin Khattab. Nyan na sejarah. Watèe Mualem duek sebagai calon, oh, bukan, wakil gubernur masa nyan, Masjid Raya Baiturrahman nyan dalam ancaman Wahabi. Ya, tapi dengan kerja keras Mualem, Masjid Raya Baiturrahman dicok kembali, dijok bak Ahlussunnah wal Jamaah, bak Aswaja. Nyan ikheun geuseubut Mualem, berarti nyang keu lagèe haba droeneuh peugah tanyoe. Ya, meusti peugah Mualem hana cinta keu ulama, itu pun Masjid Raya Baiturrahman karab rhot bak jaroe Wahabi misalnya. Icok Mualem ijok bak jaroe lam bak Aswaja lom. Ya, man. Lagèe contoh lagèe nyoe Syekh Fadil ka, seperti Teungku Fadil Rahmi nyang meunan calon baru nyoe. Teungku Fadil Rahmi ureueng jroh, nyang meunan. Hana meudaleh, silakan. Nyang bagi lôn, silakan berarti. Berbeda hana meudaleh, nyang meunan. Nyang keunan dikheun pesta demokrasi. Nyang meunan. Silakan ureueng droen berbeda ju dalam politik, apa, dalam pandangan politik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, dalam pandangan kamoe Mualem, ya hak kamoe. Dalam pandangan ureueng droeneuh Fadil Rahmi ataupun Ombus, ya silakan. Nyoe keuh demokrasi. Hak demokrasi ya, hak pilihan nyoe hak bak rakyat. Tentuan droe. Ketimbang-timbang keudroe geuh. Nah, apa tajak peugah nyoe jih? Nah, geukalon track record, track record. Soe Mualem, soe Pak Bustami. Nah, memang cocok blah deh geupiléh. Cocok blah Mualem geupiléh. Cocok blah deh, piléh deh. Han cocok blah deh, piléh ranoe nyang meunan. Nyang tameulhö tapi rot-rot beukeupu kan. Laju meukubu. Até tameulhö awai ni kira laju. Ai ureueng chik dah hana mupat di watèe karu prang awai. Cuba pakar Aswaja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saleuem turi mandum rakan-rakan, abang-abang, aduen-aduen, adék-adék, saleuem turi. Jroh, saleuem turi balek. Oke, nyang keuneuk peugah sagai, teupeu nyang bèk karu-karu, nyang bèk dawa-dawa geutanyoe sabe bansa teuh. Ya, ya, ya. Saboh teuh, saboh nèk teuh, nyang bèk dawa-dawa. Ata nyang ka deuh, nyan tatôb buku ulèe untuk sementara kan. Kon untuk sementara, tapi sabe tatôb buku. Nah, nyang bèk karu-karu lé, bèk dawa-dawa. Nah, dan jroh-jroh mantong, beda pilihan boleh, nyang bèk dawa. Nyan mantong ganti. Tu, nyang na göt meudawa nyan, memang kan, berarti ubé nyang ka keuka, berarti lagèe haba meunokon jih tapeugah. Berarti kan nyan lagèe kasus-kasus nyang ka, nyang padum uroe nyoe, nyang viral-viral nyoe, berarti nyan masalah pribadi Bang Imran kan. Ya, meunan kiban langkah nyang keuneuk cok lé Bang Imran, tanyoe tinggai tasupport sagai. Ya, kan? Oh, Bang Imran. Gubernur singoh nyan gubernur geutanyoe bersama, gubernur rakyat Aceh. Siapapun yang terpilih, tujuan adalah sama. Bukan tujuan sama, tujuan untuk memimpin Aceh ke depan lebih baik. Nyan tujuan mandum. Jadi, hana peureulèe. Oh, meuseu singoh berarti awak lôn geudukung Mualem, singoh awak droeneuh meunang calon awak droeneuh. Kamoe mengakui cit bahwa nyang gobnyan gubernur. Oh, talo calon awak droeneuh, meunang calon awak kamoe berarti. Calon awak kamoe singoh nyang duek gubernur, pemimpin awak droeneuh cit. Ya, meunan. Saboh tujuan mandum. Hana beda-beda tujuan. Kon beuneuteuk bak ék Mualem nak ba Aceh keunoe, ék sinyoe nak ba Aceh, hana, mandum saban. Tujuan untuk memajukan Aceh 5 tahun ke depan. Insya Allah. Ya. Jadi hana pantas geutanyoe uroe nyoe, berarti gara-gara berbeda pandangan politik, tajak persekusi rumoh gob, tajak teunak gob. Ha, meunan hana peureulèe nyan. Bèk jak peuleungo, bèk jak peurunoe iték meulangue, meunan berarti. Ureueng-ureueng lam PA inoe ureueng-ureueng ka carông that bagian meulangue ka. Jadi bèk lé jak peurunoe ureueng iték meulangue, meunan berarti. Bèk hék that lôn, bèk hék that lôn bak saboh bansa kan, ha. Bèk rugoe kuboh nan saboh bansa. Iték sit cukup göt carông kan bak meulangue, nyang meunan. Berarti beudôh awak nyoe ijak geureuntak ureueng rumoh nyoe jih. Hana ijak awak PA jak geureuntak awak nyan mantong ka rayeuk tuha. Ha, beudôh jak geureuntak awak nyoe. Kan pane nyoe cara lagèe meunan. Nyan tok, itu awak nyan ipeudéh-peudéh apui. Watèe ka udép apui tu ka hai peuleuen. Ha, meunan. Jadi bèk mulai dengan apui-apui yang membahayakan, bèk mulai. Di saat ka tamulai singoh, ka ilée peuleuen. Jadi ciptakan pemilu damai kali nyoe sigoe jeuet. Oh, jeuet mati. Ha. Meunan lah tu main. Toh nyang meunang nyang kenyang gubernur geutanyoe, toh nyang meunang nyan pemimpin geutanyoe, wajéb tataati, wajéb taikot. Oh, meunang Mualem. Wajéb tataati Mualem. Ya, support sama-sama apa yang kita, oh, meunang Om Bos. Wajéb tataati Om Bos selama hana perintah bak buet maksiat. Ya, betul, betul, betul. Ya, meunyoe pernah keu naruh ulama keunan kan lagèe lôn, ketika tanyoe hana tadukung, kai peugah hana tadukung ulama. Engkau lagèe meunan. Assalamualaikum, rakan-rakan. Meunyoe salah, meunyoe salah singoh berarti wajéb takritik. Ka meunan? Nyang keu nyan jih. Jadi kan, jadi nyang peureulèe lôn sarankan kepada ureueng-ureueng bansa Aceh, bansigom Aceh, bèk lôn peugah berarti kan nyang peureulèe lôn sarankan supaya beugeutu'oh pilah-pilah nyan, bèk geujampu-jampu, meunan berarti. Jadi setiap teungku, miseue na teungku geuék sebagai bupati singoh ataupun wali kota geuék singoh kan. Nyang meunan, karena gobnyan nyan geuék droe keu calon pemimpin. Gobnyan ka geuba saboh status sosial, yaitu sebagai teungku. Jadi bèk ban kai kritik calon bupati ataupun calon wali kota karena kebijakan geubeutih hana jeulaih. Kan meujawa ikritik sebagai calon pemimpin, ka tapeugah tahina teungku. Ka pane nyang lagèe meunan. Nyang meunan. Harus beuna empat beudôh. Beda konsep. Mesti peugah peue, mesti peugah tentang nyang hana berkaitan dengan pencalonan, mesti nyan nyoe, mesti peugah keu teungku. Tapi nyang hana berkaitan dengan pencalonan, gobnyan sebagai calon, hanjeuet tahu untuk menghina teungku. Beda konteks jih nyan. Lagèe contoh Bang Imran, berarti kan hanjeuet ihue keunan. Karena memang beda konteks. Ketua partai, ketua partai berarti kritik lé kader partai. Ketua KPA kritik lé awak KPA. Gubernur baru rakyat Aceh nyang kritik. Ya, benar. Ina empat puluh dua droe masing-masing jih. Nah, mah na peue anggap ju amia kritik singoh, anggap ju bak Mualem, kritik keu Mualem ju mandum. Adak gob duek meunan kapui dalam pemerintah, kritik tetap keu Mualem terima. Hana masalah. Ya, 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 betul, betul. Ya, itu yang, Bang, yang lôn peugah saboh tu. Salah Mualem. Nyang lôn peugah ka meunoe, ha. Berarti semenjak teuingat lôn, semenjak teuingat lôn, ha, tapi ha mungkin luwa adalah, ha, sabab na treb lôn. Dari thon 2006, pemilu phon lheueh perdamaian. Geuék pemilu masa nyan berarti Bang Irwandi, Bang Imran leubeh muphom lom tentang nyan. Teuingat lôn hana pernah geuduek gubernur lom. Gubernur. Belum pernah, ha. Tetapi segala sesuatu hal yang terjadi di Aceh, masalah ekonomi, dengan masalah keamanan, nyoe jih segala macam, mandum peuék di Mualem, sementara nyang kelola APBA gob. Nyang masalah ipeuék di Mualem, mangat that ureueng duek gubernur lagèe meunan. Imat APBA mantong buet jih, berarti nyang ipeuék masalah di Mualem. Hana iék, iék lam bang. Di Mualem padahai Panglima Nanggroe. Memang, memang nyoe keuneuk geubi pemimpin lahé kali nyoe sigoe, insya Allah aku peugah. Memang nyan sosok pemimpin nyang tabutuhkan lé nyoe. Nyang ban ketabahan, ya kan, ambil kebijakan, tegas that dalam mengambil kebijakan. Memang sosok panglima, kru semangat aku peugah. Neubi Allah beumeunang Mualem kali nyoe. Amin. Amin, ya Allah. Meunang Mualem. Mualem barokon hanya sebagai ketua umum partai PA. Kan nyan lé? Hanya sebatas nyan. Hana leubeh. Panglima hana lé, ka bubar. GAM ka bubar, igantoe ngon KPA. Berarti semenjak perdamaian, Amnesty International ijok meumandum, berarti GAM ka bubar. Jinoe hana nyang berarti nyang keu berarti bekas-bekas GAM. Nyang keu nyan sagai. Berarti Mualem sebagai ketua umum partai PA. Ketua umum partai PA. Nyang kelola APBA, nyang kelola APBA 9 triliun per tahun gob. Masalah PA teuh Mualem. Enggak tahu gubernur lagèe meunan-meunan. Hana banyak masalah sapeue, masalah ka tanggong lé Mualem. Kok mangat gubernur lagèe nyan? Gubernur. Meunyo awak laén ikritik keu han lôt penjara, meunyo keu awak laén ikheun iteunak lagèe iteunak, iteunak Mualem, han lôt penjara ureueng. Beutôi, Bu. Keu nyan bak lôn peugah kan, berarti gubernur nyang hana beban sagai nyang keu gubernur Aceh. Karena tu, APBA sagai beutimang lé jih masalah. Pan Aceh watèe nyan. Ya. Betul, betul. Tapi meunyo Mualem kan geupeugah, pilih Mualem setelah habéh jabatan hana geugeser dari Aceh nyoe, hana geujak saho di Aceh inoe. Meunyo awak laén lé habéh jabatan ka u Jawa keudeh peugöt rumoh bubé raya. Hana na peugah sapeue nyoe. Tapi meunyo Mualem inoe teutap geuduek di Aceh, teutap saban-saban ngon rakyat inoe. Ya, watèe situ walaupun péng mak meugang nyang hana péng peugah mita meu-200 ribèe sapo geupeuna mandum keu aneuk yatim korban konflik. Kamoe geupeugah api. Pat geucok péng, padahai gobnyan hana geujabat inan. Tapi jak mita pat nyang na, geujok walaupun sikilo sie sapo. Na itanggong jaweueb lé peumeurintah laén? Hana. Nyan meuneuingat mantong, bèk lé kupeugah hal laén. Maka bansa Aceh lôn kali nyoe neubeudôh. Woe, woe keunoe mandum. Nyoe mandum peumimpin tanyoe ka abéh woe. Woe, woe. Woe keunoe Aceh. Woe keunoe Aceh. Hai, awak kami hantu-hantu droe bak pintoe. Keuneuk até kupeugah dun, ilôn peuet droe korban konflik. Hana kuteumé rasakan dana otsus nyoe. Igob sép kaya-kaya, ka abéh bloe moto, tokoh nyoe, tokoh jéh hidup. Hana kupersoalkan. Nyan ban, sabab Mualem kan keupeuntengan keulompok kan nyan. Peunteng rakyat lé beusejahtera. Nyan ban, soe nyang duek-duek, geujok keubebasan keu gob untuk pimpin Aceh. Teunyata hai pimpin, nyang pimpin awai, profesor nyoe, profesor jéh dum pimpin awai. Tapi hai peumaju Aceh. Malahan nyang ka lheueh ipeugöt beureukan beulagèe-lagèe irigasi, uroe nyoe meuié ata iboh lam blang. Ya, betul, betul. Di kecamatan, di Aceh Utara, sikureueng boh kecamatan han jeuet jak u blang dari 2023. Irigasi bubé raya ka lheueh ipeugöt, waduk ka lheueh ipeugöt. Watèe masa soe ipeugöt irigasi nyan dum? Watèe masa Mualem, watèe masa Bang Wandi. Tapi uroe nyoe watèe masa gob 7 thôn terakhir nyoe, meuié hana ipiléh lam blang. Haweueh ateueh rakyat. Hana ithèe droe dum, hana ithèe droe dum. Ye, neusi bang keren gulom ye kai pasang topi. Na lom dua aneuk tu. Beutôi. Meutuah, meutuah. Hai nyoe nyang leubok até kupeugah bang. Ilôn hana kuturi Mualem bak media sagai gambar Mualem. Hantom pernah kuajak bak Mualem. Ilôn korban konflik bang. Ayah ku neugara aju meuninggai konflik. Peuet droe nyawöng kukeureubeuen keu Aceh Merdeka nyan baroesa. Ha? Watèe sithon dua goe, watèe mak meugang miena na jak jok sie sikilo. Alhamdulillah. Hana meutuntut sapeue itu. Asai uroe hai kamoe mantong singoh teutap PA han meupeugada. Nyan partai lahé daripada darah-darah peujuang ureueng syiek kamoe. Ya, Mbak. Betul, betul, Bang Prabowo. Hana meugeusé kamoe, hana meukeubah Aceh, teutap inoe susah kamoe Aceh, teutap. Ya. Minta rezeki peue nyang jeuet nyoe. Awaknyoe meunoe tuntutan sagai, tuntut deungon tuntutan, macam-macam tuntutan bak Mualem, tapi kursi gubernur keu gob jok. Malahan rekod kinerja Mualem na. Watèe geuduek Bang Wandi ngon Muhammad Nadar, gèt Aceh. Watèe geuduek Doktor Zaini ngon Mualem, gèt Aceh. Watèe iduek Innova 7 thôn terakhir nyan lheueh idrop Bang Wandi, nyang keuh sampoe inoe hat nyoe cukôp weueh di Aceh. Rila, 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 bang. Hak berat rila. Peue jeuet tapeusalah Mualem? Peue jeuet tapeusalah Mualem? Gob mat 7 thôn terakhir nyoe hancô Aceh. Bang Saboh, Bang Saboh Bangsa. Pakon jak kheun meunan, ipike di awak nyoe kadang-kadang kan ipike nyang pimpin nyoe Mualem. Nyang keu nyan dipeusalah jih ubat nyang nyan tapi nah. Nyang nyan. Kamoe ni. Ya, betul, Adi. Ai ulôn dua nyoe ka rhot mu'oh koyo. Ka rhot mu'oh koyo. Hai, neu-eu watèe audit, watèe audit, kekayaan bangsa neu-eu keudroe neu. Hana péng Mualem, dak meudeh geuh nyang panglima nyoe jih segala macam kan jeuet na proyek nyoe proyek jih. Hana péng Mualem. Sidroe panglima geutanyoe dum nan keukayaan malée di depu lé panglima TNI ni kira aju. Awak nyang kaya. Bah, bah hebat keudeh panglima geutanyoe, ngon meugah keudeh u luwa lagée jameun. Kan meunan, beumeusaboh geutanyoe bansa Aceh, bék tapeureuet maruah bansa droe teuh sabe-sabe. Sabe-sabe ka deuh salah bansa droe teuh. Hana taboh yum ureuëng nyang ka geupeujuang. 7 thon meukeulua, hai bang, saboh bansa. 7 thon mati keulua di Inopha nyan neugara ju hana meujeulaih meulimong neugara ju. Alah. Alah, hana beutôi kupeugah. Ai, ya beutôi bang, kamoe neugara ju kan sangat-sangat mengecewakan. Beujeuet lagée awak kamoe nyang meukeureuja rot travel neugara ju. Travel Hiace Aceh neugara ju kan. Sangat mengecewakan neugara ju di saat tapasoe minyeuk jeuem poh 12 neugara ju kan. Neu keudroe nanti. Nyan Aceh hebat satu, Aceh hebat dua, nyan bermasalah. Di bloe kapai. Oleh nyan, peue nyan nyang ijok dana otsus watée nyan 2019, 18 triliun. Pembangunan hana di Aceh. Karena hôi ba péng. Masalah ipeugah cepat cuci tangan nyoe segala macam nyan teungoh bermasalah. Teungoh kumpul data lé KPK. Neu soe-soe meuramah. Tam lakée bri ramah mandum. Kai korupsi-korupsi nyan. Bèk jak tudoh Mualem korupsi, Mualem geudeupot droe geutan. Kai lôn meunoe bang kan, inoe lôn kan pernah lôn bantah tuduhan lagèe meunan.